Ya. Buka berkenalan enggau kita ya. Jadi ngajar rekod ni kita uh, kongsi tips enggau cara semua bisi magai lagi. 2014 selesai tu start dah upload um, video untuk hobi sebenarnya hobi. Hello guys, selamat pagi. Sehari tu aku bala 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 kunjau ku uh, ngayung aku untuk join bengkel Abun Bilun 24 bulan 8 tahun 2024 sehari tu. Aku sehari tu kan nguji tu sebenarnya. Benda tu, tu tu baru dibeli. Uh, so ngambi enda ngachau suasana maya kita ngaga vlog. So kini kini ulih bai so nya mai dibai laban iya mit so tu eh tu benda nya uhh aku engka ba baju. So stay tune guys anang lupa tekan subscribe like support channel Wa Entertainment guys. Stay tune. Hi guys, so saya tu kami dah sampai ba tempat endur orang uh, bengkel nya. Jadi kami uh, nganjung Wawa tu um, jadi wakil untuk enggau orang join bengkel Abun Bilun. Uh, Wawa tu join bengkel nya ke untuk ngambil ilmu pengetahuan yang lebih uh, mayuh ge uh, nama benda yang kurang ataupun uh, belajar tentang uh, lebih ge tentang pengalaman ba dalam YouTube channel. So stay tune guys uh, meda video tu sampai habis. Support channel Wah Entertainment guys. Bye. Ya. Buka berkenalan dengan kita ya. Jadi ngajak rekod ni kita uh, kongsi tips enggau cara semua bisi magai lagi. Hari pagi tu sampai lemai lagi lah. Nanti uh, nyamper ke kita nerangkan, nyamper ke kita madu lagi. Bila dalam 4.30 ataupun pukul 4 ya. Aku nemu kita nggak lama stay di tu. Eh, nemu faham ya, faham. Yang penting kita mesti bersemangat, ni aja. Okey? Okey. Ni aja reko. Untuk sebagai YouTuber. Sejak 2014 selesai tu start dah upload um, video untuk hobi sebenarnya hobi dia minat dia akan nyimpan kasus yang akan nyimpan memori bisa apa perkembangan dari tahun ke tahun dia besarnya besar ya pandai buat pandai buat akhirnya ya dan ya uh, pada tahun berapa aku bertemu dengan pada sida Stanley Akaidai siapa nak ngelala penyanyi legend kita uh, kami dah start gathering buat kucing mainnya uh, start, uh, mainnya kami baca dan start aku belajar berkena monetize nadai nadai bengkel-bengkel mainnya kita untung kita bisa buat agak uh, bengkel youtuber pemula tau kami ni bisa tanya orang ke dulu ke ya Tahun tu ulang tahun lah, tema Hawaii lah, ba ba Miri. Hawaii. Yes. Kita boleh sembahyang ada betul tu boleh tak? Boleh. Sejam, dua jam. Sejam lebih kayaknya. Saya bisa cuti. Itu minggu lah hari tak. Oh, orang orang dari Brunei ke Thai dari ke Sarawak. Oh, nanti bisa masuk. Nanti bisa waktu. Terus luar boleh lah. Boleh. Join. Bisa bayar. Bisa suka 80 ringgit, setiap meja ada 800. Ha. Ya, kapan terus terus 10 ekor ya. Pakai saya pakai ya. Saya masuk ke betul sekarang ya. Oh. 80 ringgit ya. Misi persatuan ini adalah sebagai berikut. Membantu YouTuber pemula menjadi Oh, gagal bang, boleh boleh. memastikan makanan dan budaya orang Sarawak, membantu ahli-ahli di dalam kesusahan, dan kolaborasi antara YouTubers tempatan. Persatuan ini dipengerusikan oleh Abu Bilun dan timbalannya, iaitu Tuan Rumah Dennis, dibantu oleh Bendahari iaitu Tuan Julan Family, serta usaha Tuan Babra dibantu oleh timbalannya Tuan Love, Julan manakala NJK-NJK yang bertugas Wilson Malang iaitu Jabul Fati, Eric, Tuan Kirik, Rosi Alam dan Muhammad Amar ataupun dikenali sebagai Amar Gila. Jangan lupa like, share dan subscribe. Serius, bukan kita tu kan minta kerja, kan jadi penghibur. Serius. Sorry ya, yang pun mic yang ni saya uh, salah-salah. Dalam kita jaga video buka, kita perlu jaga kualiti, ya? Kualiti video kita. Cara kau uh, editing nya. Ah, duit nya paling penting cara ngambil video enggau editing nya. Laban dia kita mengawal kualiti video kitai. Enti kitai ngambil video nya begitu. Hello guys. Hey, oh, nak buang eh muda video macam mana ke? Lalu kita, okey ini ini pasar malam. Oh, ini ada ikan bakar. Ini ada pakaian. Oh, kain punya. Seperti yang berat punya. Atau boleh ngambil video tu mesti kan betul-betul. Okey, betul. Okey, selamat malam. Apa khabar semua guys? Okey, malam ni saya berada di pasar malam Bintulu. Kemeriahan di pasar malam ini. Saya akan bawa anda semua masuk ke jalan sana untuk melihat apa yang mereka jual di sana. Okey. Masuk kita masuk kita lalu kadang ada kena ada temo masuk kena kayak kena dia pakai apa video kita sikit terus video kita nama kita lagi. Maka kamera kita nanti kita akan nambah kaki mana ke kita udah nambah ke mikrofon lah. Maka itu confirm kita ngempu atau itu yang kena handphone tu sound kita mesti ya mute eh. Nah maka nanti kita sampai baru yang clear eh terhad eh. Dan nanti jauh lah, nanti dengar lah ya. Tapi udah ya udah tambah lah, maksudnya kita editing volume nya deh udah tambah. Tapi boleh mana lah. Dia tu si orang tu orang nak mic, nama nak aku nak menunggu terus habis nak mic, nak handphone nya terus habis video. Tapi atau boleh kita nambah baikkan kita untuk soundnya. Kita boleh beli mikrofon untuk nak ku kamera. Nak kira iPhone ke, nak kira apa handphone sekalipun ke, yang kemudian ke yang apa, nanti bisa mikrofon tu yang mampu sound yang lebih manis ke tau, yang lebih tajam ke sebutan, lebih jelas ke. Nak bakal kita kena tahu. Ya bisa nanti kena tahu yang bakal tidak ada. Ngaca gangguan. Nanti nyaman didengar. Patuhan kepada polisi, patuh garis paduan dan polisi itu termasuk hak cipta dan kandungan yang sesuai. Ini termasuk mengelakkan penggunaan muzik atau video klip yang melindungi hak cipta tanpa izin. Tu paling penting. Siapa kena tadi? Okey, okey juga tadi. Tuan kan? Tu paling penting tu. Nama merah. Ini si kopi Siapa lagi bisa copyright? Mistake. Bisa ni? Bisa copyright? Ayo lah. Orang tu baru-baru warna merah kita pun semua ya copyright. Okey. Copyright tu boleh diatasi, ada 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 di bawah, boleh diatasi. Ya. Okey, contoh kenapa aku buat video kita selalu kena copyright. Okey, bahkan kita bayar bisa pengaruh, kita ambil video. Orang masih lagu, sikit di take ya, biar pun ni Sakit lagunya boleh didengar pendek kita yang akan di take katanya copyright. Oh. Okey, sikit lah. Nanti kita kena back sound musiknya berhati-hati ben. Ada yang sengapak kena. Ya aku dah tahu ada yang kena video namanya back sound musik okey lapan udah kena copyright. Baik udah. Video aku lebih boleh take dah. Aku terpaksa ni. Ya, tapi saya boleh di atas ini yang bisa yang aku hari cara merakam video untuk konten YouTube anda. Okey. Cara yang senang ada cara tu. Nanti boleh anda terlalu banyak bergegal lah, bergegal ya. Nanti kita kena cari, mesti kan betul-betul betul lah. Ngambil video kena betul ada yang betul. Betul ada yang betul. Tok berarti tok boleh tak short video boleh tak tok. Tapi nanti konten ngai betul. Mesti tak betul okey. Mesti tak melintang. Okey, pastikan kedudukan kamera anda dengan kedudukan melintang landscape. Melintang lah betul tak? Ada yang ada tidak punya. Nanti kita akan TikTok, boleh kan ada video kat TikTok, betul? Nanti kita akan video, mesti kan betul, melintang betul. Cara yang pun ada ada yang kalau lah, lah, betul dia. Lapan ngai lah video kita ada yang udah punya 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 seperti yang kepala dah. Kita editing pun seperti yang kepala. Ya mesti kan betul-betul angle atau okey. Angle tu kena kini. ITC tu berkenyak kini, berkenyak kini, berkenyak kini, ya kenyak. Bisa cara yang ini kan, angle, angle yang boleh penting. Okay, yang belum ada account YouTube. Tok penting tu. Tok kunci jadi YouTuber, kunci ya. Ate tok salah sampai ujung pun salah. Ate ada pun dah betul, ujung pun dah betul. Tok mengasuh orang banyak kecewa abang peringkat tok. Permulaan. Tok. Yang belum ada account YouTube, cara untuk membuat akaun YouTube. Pastikan anda mempunyai alamat email. Email bisa pakai ada? Bisa. Betul ke emailnya? Apa handphone sikitnya? Ah, ada yang mayu, mayu cabai ya lekat banyak, lekat ba laptop, lekat banyak aneh, itu dia aneh. Agak email baru, sekarang kita pergi jauh. Lapan udah tu pedih kan, oh wow, susah. Ah, betul apa susah ya? Bukan udah susah, perlu saya. Password anda nak ingat. Ada yang report tu salah, sampai ujung itu salah ya. Ya, kepada kita tok mesti betul jaga betul. Nanti kita akan jadi youtuber. Tok kuncinya. Email atau passwordnya mesti betul. Hah? Lagi lagi lagi. Okey. Ngacau customer. Ah. Oh, banyak kita sering lah. Ayo kita ya, bu kami. Amin. Okey. Dalam ada kabel dah kita. Jadi kita Ada sudah tuh ada ya, pakai tadi, eh, enggak, pakai tadi. Para penonton, anda tuh ingat. Udah boleh bertemu hari aku tu aku pun banyak berterima kasih kepada kita pada pemayuh kita serito ya datai sanggup datai dari jauh sanggup mulai masa kita sehari tu meluangkan masa tapi ilmu tu lepas aku lepas sampai parah ya duit tu nak ya tinggal kita ini ya aku mana kita datai bahkan serito jadi aku amat berterima kasih lah kepada kita ke mereka kepercayaan dari aku untuk mengendalikan kelas tu. Laban tu atas permintaan kita semua tu. Aku ke suka-suka ngagak tu. Aku pun kayak ke sebenarnya. Yang bagi keluar konten boleh ke aku duit atau keluar konten apa ya. Tapi aku kasih kepada kita, sidok kepada kita, lalu kita sebangsa. Siapa yang nulung kita itu ke kita itu ko. Biar kan? Ah, siapa siapa nulung kita ngeremer jalan nanti kita bu. Ya, jadi bahkan saya itu aku jadi siku hari penengau kita, kita diteh kori belakang. Laban kita medak aku punya pencapaian. Tanya datang peringkat tu aku pengen menganggap aku selesa, okey, udah kau belajar. Ya, berarti kau belajar. Oh. Okey, ah, sentiasa berusaha. Usaha setiap kejayaan kita ya tidak ada usaha pun tak boleh. Pada kita. Okey, pun aku subscriber aku tinggi begini, tetap aku bekerja, tetap bisa konten. Ah, aku sibuk lama aku, nanti kena sibuk kerja eh. Lama aku percaya untuk menghasilkan duit. Lama aku percaya untuk boleh mengubah penghidup ngau family aku, ya. Udah udah nanti ke ruang pemisah. Ah, bahkan kemarin tu aku udah boleh beli rumah. Hari gaji hidup betul ya. Amat aku udah mula hari gaji hidup betul. Cukup bersyukur aku. Aku memukai boleh. Eh, kenapa? Tepuk tangan dulu lah. Ya, aku udah memiliki mereka impian lah. Eh, setakat tu. Boleh kau sebutkan apa saya? Nyampe ulau ya. Oh, ada yang mau, ada yang lepas ke peluang. Ingat, ada yang lepas ke peluang. Terus berusaha, maju jaya, adu ke lebih kreatif. Ada yang putus asa, lemah semangat. Ini aja aku. Terima kasih.